long Huzai district labangso hawar ingdeng thong ke bracket thong labangso karbi risonim sorong aje elitum nangkili nonhat nangkili lo lasi laso hawar long pini elitum ke bang pen nalitum making ri long elitum nang chuning ri lapen elitum khobor nang chuen labangso mai long mai cari pon mai phuke hai lapen elitum wang rapet museum lapen library secretary Monsing Teron lapen elitum claim bang fu Mohendro Teron mate Teron Gunda lapen labangso hawar long alun sepi ni Rajani Timungpi lapen besang ho lapen ingdeng thong ke bracket thong labangso hawar mesen miat pen ke pachoni phan labangso Tirika mamai mates reception committee a president vice president working president lapen kongchung bang lapen Huzai district long jutang hawaramai long claim bang fu bang pi lapen labangso jamohondol arong asar lapen kethe kiting risoi jang korting jerutum lapen bongmu mardum aprangsi nalitum phan nilitum kar jutang asong mate kesia central committee hinpen nalitum phan ning kang sama kardong pajeri glo kardong 1974 pen bidding on elitum kachingrum kachethan kachimom long hala suhut elitum phan etwar na keja pipon Jana Singh Teran Karlitang Jana Singh Teran alang liga kecing si mai fulo lapen kecing si kongchun bangke roying hi alang liga non puta dolang 1974 ke nilita nili mahang thek thilang tahala sur pen sila bangso song mahang nang thek pen chimit me pin pen elitum la bangso karbi jutang song alang litum chari pen ahawar tin longke non piningan ke ingdeng thong ke bracket thong lang hala jitu youth festival bangke lage piningan ke elitum labangso awai kanglong elitum ladak elitum dhorom lam chiur nang ne elitum politics lam chiur nang ne dhorom long ke komane ke kroidun bang dokok ta thailo laben politics long ta mane ke congress ke claim mang da dolo mane ke bjp ke claim mang da dolo mane ke ajp ke claim mang da dolo lasi hala hai ke si ame thang ke rengi aphan ise bang da choklem dolo ata ladda ga bangke ilitum ajutang jubat elami ki labangke ilitum esumar ke ching hona som thotse anutin ta ching hona ji lasi nal tum hanang chuningri lapen nal tum akengri pini ki bang nal tum akengri ki bang ke ilitum jongjung ale phane ke bang ali ladak pe ilitum pini ale longi pa phane ke bang ali nal tum hanang chuningri nal tum hanang nang chupar juke baile tum kado we keng kam si donang elong wet awai kang donang ko bang ke mokisung ke boy hutami ilitum cherap theki itum nyong si eklai wet tolo bote bang so tum tanang ka phere do labang so phansi pidi nalitum akeng rinong nilitum halloween pen stami pidi nilitum son surya sai le do sami nalitum akeng riwang lo labangge bang kapre ka phan gali nalita karbi elami kita isivet epindeng support isivet nei ejutang jubat isivet nei ko amen pensi pini nalitum akeng ri nilitum nang chuning ri phan ke bang lasi ning thelo ning arong piglo lason Huzai district longta ilitum karbi do pula bangso ilitum cepaklang unthek chingrum thek lage tangka poisa ke ilitum bor ilo pulute ilitum no bena melong thegi anda kekle maning hang nengi mati munitum han ke kapangrum bang siksago ka chingrum lo pute lamage chingrum lo pute pan siksaksi athima nang nili kado we ning hang se ka chingrum lo mati ada kapangrum lo pute ka siksa atala su kapangrum nai ta ilitum ada itu do siksak jonghele siksak tu samili tum borinang po elitum akhei methanga jutang jubat non isia por alang litum ha 1974 hotke gari da velo motor da velo jata velo atalang litum
Emitang jutang jubat ring nangji epindeng support kai kita do nangji po join si alang itu malah sudah mahang pathek lemati hala sud tangka poisa ta kichuru ngathai be jara dabe nali tum ladakan same non nili tum ta nili po gadak bolbha se mahang thek nili tum nili hem original ge richo idi adak sum rohang he matheng no non nili ge do si di photo kokchot lasi ladak apindeng support ta nili tum ta thek do nong lo nili tum bikrai hut nili ni tumta mekhla sator si gising thang side lu kalima ala arta do mucha chatoge chinita helo borba kandura alomani tumman tame ingala pu chaibok sangsuki alom ta mekhla sator si gising thang abisilo ta non ke litum chelang mi piglo methang pindeng support ka do ge gising thang bang chihung piglo ke chihung lake isi ke meam theglo komani jong si laso side a claim thek ser lo pute lata isi orenga bar side ba isi amethanga ke ngecharja bisi awar sai long polang lita emetang pendeng support pen lasi sopin so mana chuning rilo lasona bai kang long lo plute ondo to nona dina kai ge siaki joy ke doko la poho e pak bange kado beta nang charwa pen ke wangi phansi chuning rilo kap joy hong thor jong si abe pini pusame poho e pak charwa pen risomar to mate poho ke lo sarmar to mate poho ke lasi lahai ni marli to mane putingai ta ne alang li to kai ki ta li to pendeng support nang pareng piwer lo alang li to ke lasi alang li to mane churu nei lasi non ilitum labangso a festival bilo bulute ilitum kopilo ale lompo bisman no koisana kuri nang ne piniale ke je thek long le kalimadi anta ilitum ta non apor non awbe ke ilitum han apor nang tangsi ilitum ta body tu nang ko ilitum ta king kam che jor nang ko nang litum han pachini no pe ni ningarongi alang litum ke extended meeting nang dun verity lo poni le ong ni paita ke tipi mase le ong pusighang lo lasi haladak Morigaon district lo kedua kar pi tuman jijin sumimi akuran cholo lang tungge alama ki thek thek pilo ata alang litum ta chuning pen hala hawara a festival bang romaje bang epiel pining ta pipo pining mang latum long isia problem mang ke lang the dopik sia sao pa piche latum lasi alang litum ke alama ki thek thek pinda me emethang jutang jubat re nahi kar pi po men pen alang litum ta labang so hawara mai ke alang litum bilo lasi alang litum mancuru re uni lasi non banggalang itu mesti proposal lang pilo la kitip keteng hai bang itu workshop bidang bom lo alang itu theklo ke kan gilun ta theklo non bangge itu la elame ki bhakha jitu raso adan prodan itu ke chingki je than koson sike thegi ma hala subang nal itu man workshop nang bi nei busin itu man nang chuning ri nang pale la sinili tumta non la hawar rongaje judde lo putila bang so workshop ada bidang po chiklo jon bang nei la so workshop lai gi bige texture to mansi pon pen non koson si elame ki ke thegi ma pula bang so bange ni tum bori pon po la pen non ali tum matha nang nei e pana ning kan claim pin dam de pin thek the po pun ali tum matha de thai meni la sinili si example bidang tum la aprang BJP government ke dohur la George Fernandez se alang le defense minister lo hala susi enesian la jitu naga tum hai arlo do tum overground wang lo ceasefire el lo naga tum ta kiching kino ke ili anda susi mati kilu kiching kino ke la tum ta ke thek lo hai kiching kino tum se ke om mati la tum ta amat se hadak inu la police officer dam lo George Fernandez wangi pola senali to mas pas dan pini bang to claim nahi pola so bang na po pini salam pifan anali pan karchu yi phan la bang so officer dam lo ni thom than lo la tum han la left right wana ta thek thi ni thom than deta left ko pulo ni right ko pulo ni la tum parlin par lo la te chiton det da lo tum la sone jalo la siama inu bang pulo no la pugali lo sir latum han training thani pote asal paprik chat nang ko ama dung thing pia rong du lo hala bangso thing pia aro teng nam o lo enke ake ngarvina si ko krai lo la thing pia ro he ake ngarvi ko krai lo par ke latum han ke left right puke than de lo pi bangi engala ake ngapa chi jor bang ko son no
pata se patanai pusing tharong lo lagi lah enggak api bang aku than dulu jonggol ase jonggol nai pula left bang jonggol lo pata lo lah left bang right bang jonggol nai lo asole janen lasi lasone than bang ar disi pen thek dia pula si hala tumda ki claim on si thek thek lo matidi lasi nali tumda matha nane nil tumda jittangi bata claim kan lo pila thira me claim thek thek dei bo nali tumda thegi ketek the thang da be athe bada kar biang long ang bong senal tum kenang dodun ko bati la puta kar biang long kalima aku don rap kadu beta sob kar biang long besi don rap side lu la si bang ni thom chari ben thek thiang bong me mar ni siam bong me gyala thing piar wo ko krai galang tum da thek da no mati pata se pata nai ma thek da lo tum da la si li tum jutang jupata ketek the dei thang na be sumrong hang keto hot ni tum ala workshop bilo itum richo edino ingleng hemo so ketek thien nai lo la helo inglo amai ke kethana bang ta protap ingleng punon chewai gelo alang li ke instructor lo alang li ke thek se amudi lo protap ingleng si than lo engke la susu ga ni bang ta reng so dunu lo ke punishment so dunu amai ka phi bang ga reng so dunu ma ka the rak lo bange amane ke neli tum si ka organize mati amar closer ni li ke to don delu dipolopo ekton susar high pick mo ani bang ta punishment an people ne the gonde de tilo hala nim so giru me king ta si jor to dekhe de tipo la so bini lo pare nagiri sumar mati ko son si ke thek the de lo budun bom le amar aingle saran pulo jola so so ke kat podo lage ekdam nali ekdam punishment pio di ma la si ka the rak